Hi Lush, ma gyda Lleucu Non yn trafod y nofel un o'n nofeloedd y pump, sef Cat. A mae'r ddwy ni wedi darllen hi a mae'r ddwy ni wedi mwynhau hi yn fawr. So, Lleucu, beth ti wedi meddwl am y nofel yma? Ti'n gwybod be, dwi wedi bod yn ddigon lwcus i ddarllen y pump o'r pump. A dwi wedi mwynhau bob un yn arw iawn. Maen nhw wedi bod yn mor onast, ond wedi bod mor hwyliog i ddarllen. Dwi wedi gallu ddarllen nhw'n sydyn, maen nhw wedi bod yn hwyl i ddarllen. Mae'n anffodus bod ni methu cael Meisi a Megan yma, ond mae'n resymau tol i hynny, nawn ni mynd fewn i hynny. Ond mae'r ddwy wedi gwneud joban gwych am sgwennu am gymeriad credadwy yn rhywun o'n cenhedlaeth ni, dwi'n teimlo. A mae'n wbath sydd wedi dod yn andros o ddiweddar tol i'r awyr gan Megan y pump gan y criw yma. A #Helens gan Rebecca Roberts dwi'n meddwl di'r llyfrau dwythau fi neu dwi wrthi'n ddarllen lle dwi'n teimlo bod yna naws credadwy i fod yn berson ifanc yn yr amser yn y byd sydd ohoni heddiw. Bydda'ch chi fel o'n i, achos nes i fwynhau hi, a nes i ddarllen i'n andros o sydyn de? Nes i really fwynhau hon. Oedd na deimlo really fresh iddi, rhywbeth really newydd. O ti'n teimlo fel bod ti o fewn meddwl y cymeriad, wel y prif gymeriad Cat, wrth i ti ddarllen hi. A o'n i wir yn teimlo fel bod fi wedi cael ein transportio nôl fel i blwyddyn 11. Fel fi oedd y cymeriad na, o'n i'n gwybod o'n i'n lle uniaethu dau, achos bod fi wedi bod yn berson ifanc, dwi wedi bod yr oedran a fi'n siŵr fydd llwyth o bobl ifanc eraill fydd yn darllen y nofel yn gallu uniaethu dy'r cymeriadau, achos o be dwi'n cofio, dim rhy lot o nofelau sydd wedi cael ei ysgrifennu gyda'r rhywun safbwynt, sa'n meddwl. Ac bod llwyth o themau really fel dwys a fel eitha anodd i ddelu gyda yn y nofel, mae'r ddwy di llwyddo i ysgrifennu nhw mewn ffordd fel sy'n hawdd, os mae'n gwneud synnwyr, fel dyn nhw ddim yn rhy dwys. Maen nhw wedi cael ei ysgrifennu mewn ffordd dealladwy a hawdd, ydyn ni. Ie, mae'n gwneud gwahaniaeth ydy, achos hefyd, o'n i'n teimlo rhyw fath, o'n i'n meddwl, reit, yn blwyddyn 11, o'n i'n un o'r bobl gwahanol na oedd jyst ddim yn ffitio fewn, ac mi ges i amser calad trwy gydol yn amser i'n ysgol i ryw fath o, dim i ddod o hyd i'n llais i, ond hefyd ddim, achos oedd y llais i gen i, bod o jyst ddim yn cael ei dderbyn, neu ddim yn cael ei barchu, neu ddim yn cael ei weld yn normal. A dwi'n meddwl mae hwnna'n rhywbeth sydd wedi cael ei gofleidio. A hefyd, o ddarllen y pump, o'n i'n gweld hynny yn bob un o'n nhw, a oedd nhw i gyd efo'r lleisiau hunan. Ac i ryw radda, maen nhw'n gymeriadau lwcus fe gan nhw pobl tebyg iddyn nhw yn eu grŵp nhw hefyd. Dwi'n meddwl bod nhw i gyd yn gwybod bod nhw'n wahanol, mewn gwahanol fatha o ffyrdd. A bod nhw, ond hefyd, mae'r teimlad na o unigrwydd, dwi wedi teimlo'n unig fel, dwi wedi teimlo bod fi'n methu troi at neb neu yn aml iawn, dwi'n meddwl, da ni'n cyrraedd yr oedran o bod yn 11, ac os gynna ni broblem, da ni'n teimlo weithiau, neu o'n i'n sicr, o dwi fod yn ddynas ifanc, dwi fod i ddelio fy hyn yn hyn, dwi'n mynd i lain oedolyn fan, math o beth. Ac oedd hynny'n un peth, a dwi'n meddwl beth yn fendigedig hefyd o ran teithiau unigol. Oedd Cat mae hyn yn cyfri Cat hefyd, oedd gan y pump, ond oedd pob un yn mynd trwy rhyw fath o unigrwydd, ac trwy datblygiad y nofel a'i cymeriadau nhw, oedd nhw'n sylweddoli bod y pump i angen nhw cymaint am nhw angen y pump. Ac oedd y cydbwysau yna'n ffitio ar ddiwedd pob nofel, ac yn sicr efo Cat gan mae hi ydy'r 5 nofel o'r 5, felly da ni wedi cael fatha rhyw gloi i y cyfnod yna o'i bwyta nhw. Ac o'n i'n teimlo hefyd, yn benodol mae'n mynd i unieithu fo merched illa chydig mwy illa, ond hefyd mi fydd hogiau'n licio fe dwi'n gobeithio, achos ma' nhw'n mynd i allu unieithu efo
elfennau eraill o cat, ond hefyd, mi fydden nhw'n dysgu allan ohoni hefyd, dwi'n meddwl. Ie. A rhywbeth o'n i'n rili licio am y nofel, oedd ei strwythur hi a'r ffordd mae wedi cael ei ffrintio ar y dudalen. Achos oedd e ddim jyst yn baragraffau mawr un ar ôl y llall. Mae pethau fel yn cael eu torri lan bach a mae'n neud e fel falle yn haws i ddarllen. Achos, sa'n gwybod os mae hwn yn rhoi spoilers, ond os chi'n gallu gweld, mae fel yn rhoi fel text. So dwi'n really hoff o'r ffordd maen nhw'n fel cyfuno pethau. So mae pawb wedi ffôns nhw trwy'r amser yn dyn nhw. So fel cyfuno fel beth sy'n actually yn digwydd gyda fel pobl ifanc. A just rhoi ar dudalen. A byddech chi byth fel bach iawn wedi gweld hwnna mewn llenyddiaeth Gymraeg, chi mo? As chi wir yn teimlo fel bod chi gyda'r pimp neu chi tu fewn meddwl un o'r pimp pan ych chi'n darllen hi. A fi'n teimlo fel bod trwy ychwanegu fel darnau o neges testyn, bod chi'n mynd mewn i fyd y pimp yn fwy, a hon yw falle un o'r nofelau cynta dwi wedi teimlo fel, wow, dwi actually ym myd y pimp, dwi gyda'r pimp, gallu ni fod llythrenol yn sefyll ar bwys cat, a'n gwybod yn unol beth sy'n mynd trwy meddwl hi. Ac o'n i'n mynd i, fel o'ch ti'n dweud hynny, o'n i'n meddwl hefyd, maen nhw wir wedi cyfleithio'r cyfryngau, achos dyna di dim bywyda, ond mae o'n rhan mor bwysig neu yndi, diolch yn hanfodol sy'n ei ddweud, ond mae o'n bwysig, ond yn hanfodol i nofel am bobl ifanc sy'n ei ddweud, achos bod o'n rhan mawr o'n bwyta ni heddiw. Ac be o'n i'n hoffi hefyd, diolch ots pa dafodiaeth. Oedd hyn yn wbeth oedd Cirian neu Maret di dweud yn eitam tamu echddoe, neu dim uchar, sori. Oedd o'n wbeth oedd nhw wedi pwysleisio'r cychwyn cyntaf bod ni angen meddwl ydy hwn yn wbeth sa person ifanc neu sy'n nhw sillafu fo. A diolch ots pa dafodiaeth, os di o'n un dyhuol neu'n ogleddol, mae o ar lafar, neu mae o'n Gymraeg llafar, sy'n gwneud o'n cymaint fwy credadwy i fi i wybod pobl ifanc sydd wedi sgwennu fo, ond maen nhw'n cynrychioli pobl ifanc hefyd, achos dwi'n gwybod os di o chydig mwy yn y Saesneg eich, ond fel dwi'n dweud, tu ôl i'r awyr #Helen illa di'r llyfrau dwytha i fi ddarllen lle dwi'n gwybod, maen nhw'n gwybod sy'n mae pobl ifanc yn siarad, be mae pobl ifanc yn dweud, sy'n mae ffurfioli a siarad fel pobl ifanc, y Gymru gyfoes. A dwi'n meddwl, a maen nhw i gyd yn cyffwrdd ar bynciau a phobl neu elfennau sydd wedi cael eu tan-gynrychioli gymaint yn y Gymraeg. A hefyd mae'n llenyddiaeth yn gyffredinol. Dwi'n meddwl bod mae'n fan cychwyn da i allu newid yn llenyddiaeth ni i gynrychioli cymaint mwy, dwi'n meddwl. A mae Cat yn neud hynny mewn sawl ffordd hefyd, dydy? Ydy, achos sa'n modd, mae ffaint o gymeriadau eraill fel Cat dwi wedi dod ar ei traws o fewn llenyddiaeth Gymraeg. Fel gallu ti feddwl am unrhyw gymeriadau'n debyg i Cat, achos llai ddim. Dwi'n meddwl bod yna elfennau ohoni fatha, dwi'n cofio Meisy'n dweud bod hi'n, nath ni ofyn iddi do, fatha, ti'n gweld hyn yn debyg i Cat. A dyma, mi ddudon i do bod hi'n gweld rhyw fath o'i feistiness yn Cat. Ac o'n i'n meddwl, dwi wedi gweld elfennau o Cat yn ddo i, ac eich bod fi wedi gweld rhyw fath o ferched cry mewn llenyddiaeth o'r blaen eich mwy yn y Saesneg ond fi droi feddwl am ferched cry eraill sydd wedi bod mewn llenyddiaeth Cymraeg. Fatha dwi'n meddwl bod cymeriadau Angharad Thomas yn Llestell Siwgr yn gry. Mae dwi'n meddwl cael blank fi droi feddwl am ambell un ond dim mae Cat yn cyrraedd gymaint ar ei phwysau bod fi'n wedi gweld hynny mewn llenyddiaeth Gymraeg, dwi'n meddwl. Bod dwi wedi gweld merched cry, ond dwi'n meddwl bod fi wedi gweld rhywun ifanc cry. Lla dyna ydi o. Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld rhywun yn oedran ni sy'n mor gry a sydd mor agorad. A nes i weld hynny'n tamu chydig bach hefyd. A Robin i ddweud gwir, oedd bod nhw, fod gyda nhw guts, gumption go iawn. A bod nhw dyn nhw'n cymryd dim lol
Ac oedd o'n wbath oedd gen i ychydig bach bryd hynny, ond swn i wrth y modd gallu mynd yn... Sa gen i hyd yn oed fwy o hynny, dwi'n meddwl. Ac Ie. illa mwy yn y Saesneg, ond hyd yn oed yn y Saesneg mae yna dan-gynrychioli, dwi'n meddwl, o ran pobl traws fel yn Robin, pobl anabal fel Tammy, hyd yn oed efo Tim, efo awtistiaeth, mae pob un o'r llyfrau yma yn delio efo wbath sydd wedi cael ei tan-gynrychioli gymaint. Mae'n wbath sydd angen cael ei sortio mewn ffordd, achos dydy llawer o bobl ifanc ddim yn darllen digon, dwi'n meddwl. A dwi'n meddwl rhan o hynny ydy achos bod nhw'n gweld digon o'i hunan mewn llyfrau. Ac os efo llyfrau sydd allan cael ei dysgu yn yr ysgol, mae'n orfodol. A dydy darllen llyfrau sy'n orfodol ddim o reidrwydd yn hwyl. A dio ddim o reidrwydd yn cael yr effaith angenrheidiol ar bobl ifanc, dwi'n meddwl. Efo'r pimp, dwi'n gobeithio... Ie, dos di, sorry, ie. Dwi'n meddwl bod e fel y mor bwysig i gael pobl ifanc yn ymddiddori fel mewn llenyddiaeth Gymraeg, achos pe bain y rhywbeth fel hyn di bod ar gael i ni astudio blwyddyn 10, blwyddyn 11, tra hyn o'r yn chweched fel pan o'n i'n studio tygau, studio lefel A Cymraeg, bydde gallu darllen nofelau cyfoes, modern, chydadwy a rhywbeth chi'n gallu neithu da. Di bod gymaint yn well na astudio Kate Roberts, I'm sorry Kate Roberts, ond bydde wedi bod gymaint yn fwy hwyl, byddwn ni wedi mwynhau astudio nofel fel hon gymaint yn fwy na astudio rhywbeth fel yn y gwad, wel na, neu blwyddyn 11, neu blwyddyn 10, a ni'n sôn am yn y gwad fyna, ni'n sôn am deulu fel, unrhyw un sydd wedi darllen yn y gwad, bych chi'n gwybod beth yw'n manna. Ond bydde astudio rhywbeth fel hon, jyst di bod gymaint yn well, a dwi'n gobeithio neith y gyfres ma ysgogi fwy o bobl ifanc i ddarllen llenyddiaeth Gymraeg a jyst mwynhau really. Achos dwi'n teimlo fod yna gymaint o bobl ifanc yn ysgol jyst bod fel, fi ddim moyn neud Cymraeg lefel A, achos bod y llyfrau mor boring, a bod y cwrs jyst mor drwm. Ond, dwi'n teimlo fel bod Sgwrs Y Pump a'r holl aduron wir wedi bod yn arloesol wrth ysgrifennu rhain. A dwi'n teimlo fel bod yn anhygoel i feddwl, reit, bod Maisie Awen sef un o gyd awduron y pump, hon oedd y nofel gynta iddi fyth fod yn gyd awdur arno. Ond mae hwnna'n anhygoel, yn dweud? Achos es i ysgol dy Maisie, so dwi wedi nabod Maisie ers i ni bod yn fach iawn. A wrth allan hon, o'n i wir yn gallu gweld Maisie yn cymeriad Cat. Oedd yn really nice, achos ni fel, wow, es i ysgol dy hon. Fi'n nabod ti, Maisie. A o'n i eisiau teimlo fel bod fi'n darllen Maisie oddi ar y dudalen. Dyna beth sy'n mor am... Na, dos di goffynad o bwynt, dyna beth sy'n mor dda am rein yw bod gallu pigo mas pethau o dy grŵp ffrindiau di, ti'n gallu pigo mas fel pethau nieithi da. Dim just nieithi ad hunan, ond ti'n gallu nieithi gyda pobl fel y Slayers er enghraifft. Fel fi'n siŵr mae pawb oedd gan bawb fel y grŵp y Slayers yn yr ysgol. A fel y grŵp y lads fyd, dim dyna beth maen nhw'n galw nhw yn y llyfr. Babel lads. Na ni. Dwi'n teimlo fel bod y nofel yma jyst yn disgrifio yr ysgol yn dda iawn, a fel y system fel hierarchies sy'n bodoli fewn ysgol, a siwt mae'r system yn y gweithio an effeithio ar bobl. O'n i wedi bod yn meddwl am hyn, ar ôl i Maisie ddweud o beth, a mae'n wbeth sydd wedi aros efo fi chydig bach, ydy nid yn unig ydyn ni'n gweld pobl da ni wedi gyfarfod a di'n abod am flynyddoedd, ond maen nhw'n cael gweld sy'n mae pobl eraill yn ei gweld nhw. A maen nhw'n cael gweld y gwir nhw. A mae hwnna di aros efo fi ers i ddweud hynny. A mae'n mor wir, achos dwi'n meddwl ti'n gweld o'n aml ar y teledu neu mewn ffilm, a ti'n gweld mae gen ti'r stereotypical Slayers a Babelheads efo sy'n mae'r camera mynd. Ond dwi'n meddwl bod chdi gweld o cymaint mewn llenyddiaeth, neu os ydy o mewn llenyddiaeth, dwi'n yn cael... Dwi'n yn gwybod, illa dim y naws cyfoes na illa o na fatha enw Slayers, Babelheads, ond o'n i'n teimlo, o'n i'n ddarllen na, ac o'n i'n swn i'n gallu cael y llygyd a just swn i'n gallu mynd yn ôl i ddiwrnod ysgol yn blwyddyn 11, blwyddyn 10, be bynnag, a swn i'n gallu rhoi Slayer neu Babelhead ar bob un o bobl sydd yn ymwneud ni. Ac o'n i'n teimlo hynny, achos nath hwnna aros efo i byd o Maisie efo da ni'n cynrychioli pobl da ni'n cyfleu
da ni'n, dim cyfle, ond da ni'n cyflwyno cymeriadau, da ni di gweld, da ni di darllen amdanyn nhw, di clywed amdanyn nhw. Ond hefyd gael nhw weld sut maen nhw wedi cael ei gweld, achos yn aml iawn pobl fel y Beibl lads, nawn nhw'n sylweddoli be maen nhw wedi wneud am flynyddoedd, a rhain yn nhw hyd yn oed byth. A dwi wedi bod yn y sefyllfa na lle dwi wedi gweld pobl flynyddoedd wedyn, dim gymaint hynny, achos dim ond wedi gaddas rhyw flwyddyn a hanner, beth bynnag, ond mae yna rei di dweud ai fel ma o'n i, a mae yna rei sy'n mynd yn ei wedi sylwi, dwi'n meddwl. Ond, ia, oedd o'n yn ei ddarllen o, o'n i yn fel ddudis i gyna, swn i wedi gallu rhyw fath o deithio nôl i blwyddyn 11. Dwi ddim mor bell yn ôl a hynny o'r flwyddyn ni. Da ni ddim o'r hen a beth da ni feddwl, lle. Ond, achos o'n i'n darllen o gyda, blwyddyn 11, mae blwyddyn 11 yn hell yn ôl i fi an, ydy pethau di newid cymaint. Ond mae mor onast, ac o'n eisiau dweud amrwd hefyd, fatha mae o mor onast ag amrwd, does na ddim byd sydd, fatha, does na ddim pwnc lle maen nhw wedi dechrau mynd ato fo, ond di osgoi rhag ofyn beirniadaeth, maen nhw wir di mynd i fewn ar bob un pwnc sy'n astion iechyd meddwl, rhywioldeb, awtistiaeth, anabledd, maen nhw di mynd i fewn ar y ger ucha a di aros trwy gydol nofela. A dyna oedd angen neud mewn gwirionedd, achos mae rhaid i bobl un uniaethu, ond hefyd i ddysgu o'r llyfrau yma hefyd, dwi'n teimlo. Achos do'n i'n sicr ddim yn gwybod digon am anabledd, awtistiaeth, hyd yn oed efo Robin, o'n i'n ymwybodol o bobl traws a bod nhw'n cael eu camdrin a bod nhw'n cael eu parchu yn fwy. O'n i'n sicr o gwybod hynny am y gymdeithas LDT. Ond do'n i ddim wir wedi meddwl sydd, wel, dim yn gyfan gwybod sydd fysa pobl y gymdeithas yna'n gallu teimlo, neu ddim wir wedi gallu dychmygu sydd oedden nhw'n cael eu teimlo i'r fath radda am a Robin, a neu hyd yn oed efo be ni'n weld yn aml iawn, neu hyd yn oed efo crefydd yna ni hefyd, a galar. Diolch yn sefyllfa ni, dwi'n meddwl bod dwi'n rioed i darllen galar fel oeddwn ni gorbryder, a efo Cat, ei iechyd meddwl hi a'i salwch hi. Mae 'na bwnc arall da ni di sylwi sy'n spoiler i pobl sy'n mynd i ddarllen o eto. Ond oedd y pwnc yna sydd wedi cael ei gyffwrdd gan Misia Megan mor bwysig o ystyried y blynyddoedd dwytha. A dwi'n teimlo bod dwi'n cofio darllen twll bach yn y niw, a dyna di'r tro dwytha, dwi'n meddwl dwi wir di darllen am y pwnc na mewn ffordd mor onast, yn y Gymraeg, beth bynnag. Yeah. A dwi'n meddwl bod gan y Gymraeg chydig o ddal i fyny, chydig bach o ran cynrychioli, achos ma'n wbath ddudodd Megan dydy, a marged yn sgwrs anig o ran iechyd meddwl a gorbryder a pyncia fel yna. Pan oedden nhw yn ysgol, oedden nhw'n darllen cymaint mwy o Saesneg achos oedd o ddim yn y Gymraeg. Dwi'n gwybod sut chdi fel yn darllen mwy o Saesneg yn ysgol achos o hynny. O'n i jyst ddim yn darllen digon i fod yn honest. Alla i ddim gweud bod fi yn darllen digon nawr, ond dyna mae rhywbeth dwi wedi fel set o gol i fi nawr i darllen mwy. Ond na, bydde wedi bod yn really neis gallu darllen fwy o nofelau Cymraeg oedd yn gyda'r un fath o bynciau ar ystod mor eang o bynciau ar gael i gymharu â llenyddiaeth Saesneg. Mae hwnna wedi bod yn wych, ond dwi'n gobeithio nawr mae nofelau'r pump a nofel Cat a'r holl awduron fi oedd yn gysylltiedig gyda'r prosiect wedi fel torri tir newydd a wedi fel gosod rhyw fath o safon. So fel o hyn mlaen fydd yr ystod o bynciau ar gael o fewn llenyddiaeth Gymraeg yn ehangu o ganlyniad fydd awduron ifanc o bosib yn darllen rhain, a fydd rhain yn ysbrydoliaeth, fydden nhw fel, hang on, mae'r peth yma yn gallu cael ei ysgrifennu, sy'n rhaid bod ti'n ysgrifennu mewn Cymraeg perffaith, sy'n rhaid bod ti â graf yn y Gymraeg, sy'n rhaid bod ti'n hyd yn oed Cymraeg
wneud Cymraeg lefel A, neu iaith to gair, iaith cynta i fod yn awdur. But os chi'n medru'r Gymraeg, a os mae dych chi dychymyg, os mae dych chi fel ysfa i ysgrifennu, a fel angerdd at ysgrifennu, bod chi'n gallu wneud, a dwi'n teimlo fel dyna beth sy'n bwysig ar hyn o bryd. A dyna beth sy'n wedi dod trwy ddarllen nofel fel Cat, a fi'n siŵr ges di rhywun teimlad o ddarllen yn y nofelau eraill yn y gyfres, bod beth sy'n wir dwi'n teimlo di gyrru'r nofelau yma, dwi ddim yn teimlo fel mae hwnna'r gair mwyaf priodol, ond i fel y gwth, sy'n llifo trwy weithiau'r llyfr yma yw'r angerdd sy'n gan yr awduron am pethau bod nhw'n ysgrifennu am y cymeriadau. A dwi'n cofio fi'n ni'n siarad da Maisie ac a Megan, a dwi'n cofio Maisie jyst yn sôn o mor brwdfrydig am gymeriad Cat, fel oedd siarad am Cat yn neud i Maisie o ti jyst gweld spark yn lle gyda pan ydy'n siarad am. A dwi'n meddwl dyna beth sy'n bwysig o fewn nofelau yw bod gan yr awduron just wir angerdd, a bod hwnna'n trosglwyddo i'r darllenydd trwy darllen y nofel. Ti wir yn gallu fel ti'n gallu darllen i angerdd nhw dod. A fel ni ddeud cynt, ma nhw wedi mynd ar y ger ucha am y pynciau yma. A dyna oedd angen, oedd ddim eisiau fatha cychwyn am e, ond da ni di sôn chydig am y pwnc yma. A dwi'n meddwl, dwi yn dall bod o'n gallu bod yn hollol ddibynnol ar pwy di'r awdur os dyn nhw o brofiad o'r pwnc yna, bod hynny'n gallu bod yn dir sy'n gallu ysgwyd chydig lle. Ond maen nhw wedi bod mor, o'n i'n teimlo i hyder nhw hefyd efo'i angerdd nhw, a dwi'n meddwl mae be mae Elgan Rhys, rheolwr a golygydd creadigol y gyfres, a awdur Tim efo Thomas Jones, mae o wir wedi meddwl am pynciau sydd ddim yn cael eu cynrychioli. A mae yna gymaint o feddwl wedi mynd i fewn, a mae yna gymaint o sgwrsio a chyfathrebu a darllen gwaith i gilydd a sgwennu fo'i gilydd a oedd o'n wbath diddorol nes i ddarllen o eitem Tammy, dwi siŵr na Mara ddythodd, bod nhw'n teimlo fatha bod nhw'n ffrindiau ers blynyddoedd. Ac o'n i'n meddwl am hyn, dwi wedi siarad efo pobl, mae'n rhyfeddol, maen nhw wedi gwneud o dros y Zoom. Eto, mae'n rhannol i wedi bod yn mynd, o da gynnon nhw'n dewis arall. Mae'n gwneud synwyr hefyd. Ti'n gwybod beth gen i? Ond hefyd, pan ti'n meddwl am beth, mae wedi cymryd 10 awdur i greu a datblygu 5 cymeriad. Mae wedi cymryd 2 ben i greu yr un math o beth, lle. Ac mae hynny wir yn dangos faint o waith sydd wedi mynd fewn iddo fo. Os ti 2 awdur wedi gofod creu 1 cymeriad, yn aml iawn ti'n cael 1 awdur yn creu 5 cymeriad ar gyfer 1 nofel. Ac oedd o'n... Dwi'n meddwl mae be maen nhw wedi gwneud yn ryfeddol, ac dwi'n gobeithio'n chwyldroadol ar gyfer y llenyddiaeth Gymraeg, yn enwedig i bobl ifanc. Achos maen nhw wedi mynd a di rhoi cyfleoedd i bob math o bobl. Mae Megan di sgwennu o'r blaen a mae'n sgwennu eto. Ond mae gen ti, dwi'n siŵr yna nofela cyntaf rhan fwyaf o'r awduron di rhain. Felly mae o yn osgogiad i bobl ifanc sy'n sgwennu, i fynd amdani, achos dwi'n meddwl be nawn nhw ddysgu o sgwennu ydy dod o hyd i'w lleisia nhw a nid lle maen nhw angen gwella efo'u Cymraeg, achos mae hyd yn oed rhai pobl sydd wedi cael gradd yn y Gymraeg weithiau di rhaid nhw ddim yn sicr efo pethau gramadegol. Dwi'n meddwl bod gramadeg yn wbath i boeni amdano fo neu ystyried yn wystyr, dwi'n meddwl. Ond... Wrth gwrs bwysig... O, sori, Carin Mel. Na, ddysdi. Mae'n bwysig gynnal safonau iaith yn amlwg, ond dylse safon fel Cymraeg unrhyw un beth roi nhw fel bant o fod yn greadigol a fel just ysgrifennu, really. Os mae'n mor bwysig bod pobl just yn rhoi lleis yn y mas na. A rhywbeth diddorol dwi newydd gofio o pan fi o'n i'n sgwrsio gyda Maisie a Megan, yw wedyn nhw am wahanol perspektifau, achos mae'n bwysig bod pobl ifanc yn darllen y nofel yma, wrth gwrs, ond wedodd Maisie blicio hi bod athrawon yn yr ysgol yn darllen y nofel yma, yn enwedig, wel, wedodd hi am nofel Cat, achos mae'n gymaint o brofiadau, mae pobl yn hun ddim yn sylweddoli mae pobl ifanc yn mynd trwyddo, a maen nhw'n treio fel, gallu ti ddim helpu pobl ifanc os ti ddim yn gwybod be maen nhw'n mynd trwyddo, os maen nhw'n neud sens, wel dyna be ges i o'r
drafodaeth gathon ni da Maisie a Megan, bod y nofel yma falle o bosibilrwydd yn gallu bod rhyw fath o mewn welediad I fywydau pobl ifanc, I athrawon ag ati. So os mae yna unrhyw athrawon yn gwylio hwn, prynwch rhain ar gyfer yr adran Gymraeg. A be swn i'n hoffi hefyd ydy bod o ddim yn orfodol iddyn nhw ddarllen o, achos mae o'n wbath I osgogi bobl ifanc I ddarllen, dwi'n meddwl, dim o reidrwydd I orfodi, achos dwi'n meddwl bod pobl yn mwynhau llyfrau pan maen nhw'n cael eu gorfodi, ac mae o'n wbath eilla sy'n gallu effeithio ar eu diddordeb nhw mewn llenyddiaeth ac mewn darllen. Ond dwi yn gobeithio bod na set o'r 5 mewn ysgolion a bod illa gnewch o fel bod na weithgareddau mynd o gwmpas y 5 a bod o'n wbath hwyl I wneud a wbath hwyl I ddarllen ac wbath hwyl I drafod amdano fo. A fel ddudis dwi yn meddwl bod o'n mynd I neud gwahaniaeth mawr enwedig I athrawon sydd heb blant sydd yr oedran yna illa, plant eu hunan, neu hyd yn oed plant sydd wedi tyfu fyny bellach neu sydd wedi cyrraedd yr oedran so mae'r gymdeithas di newid ac yn aml iawn dwi wedi teimlo dros y blynyddoedd dwytha bod pobl ifanc yn cael ei gweld fel cenhedlaeth cegog, hormonal a uchel, ond y gwirionedd ydy mae ganddyn ni gymaint o faterion sydd angen codi a mae ganddyn ni gymaint o bethau sydd angen cael ei dweud. A dyna di'r gwahaniaeth bod angen cael ei dweud yn lle isio cael ei dweud. Yeah. A dwi'n meddwl trwy'r nofela dwi'n gwybod nad gynulleidfa darged ydy pobl ifanc, ond mae angen I oedolion I ddarllen o hefyd. Fel ddudis di, mewn welediad I beidio I fod yn ifanc yn y byd sydd ohoni. Yeah. Ac o gefndiroedd gwahanol hefyd, achos da ni di hen arfer ar y person ifanc gwyn a sydd eilla dim ond efo problema, dwi'n gwybod, fatha, dim problema anferthol neu problema sydd eilla wedi cael ei ddall gan bobl erbyn hyn, achos da ni wedi cael o yn Anic a Tim a Tammy a Robin a Cat. Mae yna gymaint o broblema eraill sy'n mynd ymlaen bod hynny trwy'r cyfryngau neu beidio. Yn sicr yn yr ysgol, ond dydy pobl, dydy illa y gymdeithas Gymraeg, neu cymdeithas yn gael o gwbl, really, ddim di gallu dal I fyny efo ni eto, neu ddim wir yn gallu rhyw feddwl neu ystyried beth da ni'n y rhwystra ychwanegol am sydd yn y llyfrau yma, sy'n cael ei cynrychioli amdanyn nhw. Ie, go on. Hon oedd yna fel gynta yn y Gymraeg I fi eriod I darllen, lle oedd yna gymeriad, prif gymeriad o hil gwahanol, o hil heblaw am fod yn wyn, ond gyda cymeriad am o hil yn ddi. A mae hwnna'n bonkers! Mae'n 2021 a dyma'r tro cynta I fi glywed am rhywun fel ffrin llew a fi mewn nofel Gymraeg. Ac wyt ti'n teimlo fel prif gymeriad hefyd? Wyt ti'n teimlo bod Cat yn wbath sydd ddim yn... Nid yn unig mewn prif gymeriad, ond hefyd dydyn nhw'n wedi gwneud o I dicio bocs o'r eidroedd I ddweud, da ni wedi cynnwys rhywun o ystyried beth sydd wedi digwydd yn y blynyddoedd dwytha, lle. Na, oedd e'n neis I ddarllen oedd e ddim yn rhywbeth oedd e'n cael ei weid fel, mae hon o am o hil a dyma beth yw'r stori. Oedd yna just fel cyffyrddiadau neis, oedd e'n flwydd i'r gynulleidfa beth oedd I hil hi, a bod e ddim yn rhan gwynolog o'r stori, bod yna just gyffyrddiadau bach fel oedd hi'n sôn am bobl yn ei ffendra hi jyst yn troi gwallu neu rhywbeth, neu rhywbeth am protestiadau, So oedd e jyst yn neis gweld falle adlewyrchiad o dy hunan mewn llenyddiaeth, a mae hwnna'n really bwysig, dwi'n teimlo, fel, o'n I jyst yn meddwl am ddyfyniad Saesneg, oedd fel, how can you believe if you do not see, rhywbeth fel la. So dwi'n meddwl, dim just gyda am faterion hil, ond gyda trwy gydol y gyfres I gyd, fod yna bobl sy'n mynd trwy pethau, neu sy'n gyda falle features yn debyg yn mynd mlaen yn ei bywydau i'r holl gymeriadau, felly bod fel, hey, actually, dwi'n teimlo fel bod fi'n cael ei weld teip o beth trwy ddarllen y nofel yma. Felly, sa chdi'n dweud
felly Cat di'r llyfr cyntaf wir lle ti'n teimlo bod chdi wedi cael dy wir gynrychioli, ond hefyd bod, ti'n gwybod, fel ddudis di, cyffyrddiadau sy'n yna o'i hil hi, di o ddim yn y peth mawr lle. Achos dwi'n cofio darllen Girl, Woman, Other er enghraifft yn Saesneg, a doedd yn y marn i, doedd o ddim yn cael ei gyffwrdd, neu ddim o leia'n cael ei orffwrdd bod rhywun o hil wahanol neu o grefydd gwahanol. Oedden ni wir jyst yn cael mewn welediad i sut mae cymdeithas yn trin pobl eilla? Neu... Ie. Sa'ch chi'n dweud, ie? Ie. Fe ddechreuais i ddarllen honna, ond fel lot o lyfr eraill, maen nhw jyst wedi cael ei roi un ochr. Ond ie, na, wir yn argymell Cat a gweddill nofelau'r 5, achos maen nhw'n nofelau gwych sydd yn torri tir newi, a maen nhw ddyfodol really disglair i lenyddiaeth Gymraeg o styried safon y nofelau sydd wedi dod mas o bobl ifanc. Chyma? Ie. Sa'ch chdi'n efo gen ti hoff wbeth am Cat, ta sa'n anodd i chdi bigo wbeth? Sa'n rhywbeth o bethau ti'n meddwl, ta sa'n wbeth sydd wedi aros efo chdi fwy na dim byd yn y nofel? Byddwn ni'n gweud cryfder i chymeriad i wedyn ni ar fel just ta'n gwybod, fi gallai yn meddwl am y gair yn Gymraeg, ond just yr argyhoeddiad ma yndi, a just angerdd stahi tuag at be mae'n angerddol am, ti'n mo? A just y fight ma. O'n i'n meddwl am hyn, achos oedd Mirain di dweud efo Tammy, ydw i'n gallu dweud bob dim, neu mae'n anodd pigo un peth eich. Ond swn i'n dweud yr un peth efo Cat, a ti'n gwybod, hyd yn gweddill, mae gen nhw gymaint o gryffner yn nhw sydd ddim wir yn cael ei gysylltu efo pobl ifanc. Dyddi yma. Ac o hwnna'n rhywbeth o'n i wir yn edmygu. Gwydnwch y cymeriad. Mae'n edrych rhywbeth gwydyn amdani. Mae'n sefyll i thir a dwi ddim yn gadael unrhyw un i. Dwi ddim yn cymryd unrhyw lol, o'n i'n mynd i weud rhywbeth arall, ond dyna ni, da iawn. Mi ddeud na ta chdi. A o'n i'n meddwl am hyn, meddwl am y nofelau eraill, achos dwi wedi bod yn meddwl am dan yna sydd fydd allan o dro i dro. Ac yn enwedig efo i teimlo lush yn dod allan. Wrth allan Cat, ydych chi'n anghyfforddus efo unrhyw olygfa, heb rhoi gomod o fanylder lle bobl sy'n wedi ddarllen o. Oedd na unrhyw olygfeydd lle ydych chi'n teimlo'n anghyffyrddus? Falle o bosib, ond achos bod nhw ddim yn bethau o'n i erioed wedi darllen am o'r blaen. A mae na ffraith uneb i'r ffordd mae'r nofel wedi cael ei ysgrifennu, achos dim byd really maen nhw wedi meddwl, newn ni ddim sôn am hwnna, newn ni just fel mention o fe, newn ni ddim actually mynd mewn i'r peth. Ond na, popeth... Yna'n byd yn y cymdir yma gwaith. Na, bob dim maen nhw wedi penderfynu mynd amdani, maen nhw wedi mynd amdani. Dyma ddim fel yn cerdded rownd pethau, o sgoi pethau o gwbl. A dwi'n meddwl hwnna'n really bwysig, achos pan ti yn yr oed yna, pan ti'n 16-15, mae popeth just yn intense, dim byd sydd fel off bounds os mwyn neud synwyr. Mae popeth just na, a dim unrhyw ffordd o guddio unrhyw beth. Fel ti just dim filters ar beth os mwyn neud synwyr pen ti yr oed yna, a mae hwnna'n cael i cyfleu yn y nofel ma yn dda iawn, wedyn ni. Ie, a ti'n gwybod, mae yna adegau lle dwi'n teimlo'n anghyffyrddus. A mae'r un rheswm, dwi'n meddwl, achos bod fi'n wedi darllen o, dwi'n meddwl, da ni, o ran dylanwad y cyfryngau, da ni di fatha rhyw eich clywed amdano fo mewn gwledydd eraill, neu mae nhw'n wbeth sydd eich ddim wedi cael gymaint o sylw eich. Ond mi o'n i yn... A mewn sawl gwaith yn y nofel yma, a hefyd yn y nofelau eraill, lle o'n i'n teimlo fel crio ar un adag. Achos o'n i'n teimlo gymaint o bechod dros y cymeriadau. O'n i'n uniaethu meddwl dwi wedi teimlo wbeth o'ma, neu dwi wedi teimlo wbeth andros o debyg. Ac hefyd, oedd o yn rhywbeth o... Mae siwr oedden nhw'n ddagra
hapus ar un pryd, bod fi'n meddwl mae'r pethau mae'n cael ei dweud neu'n cael ei sgwennu mewn llyfrau sy'n cael ei argraffu yn y Gymraeg. Ond hefyd, dwi'n meddwl o'n i'n anghyffyrddus, mae'n rhyw gyfasodiad neu rhyw juxtaposition rhyfedd. O'n i'n anghyffyrddus achos bod fi angen dysgu ohonyn nhw, dwi'n meddwl. Rhyw juxtaposition, achos da ni'n darllen mwyn pleser ac yn aml iawn, da ni'n mynd dysgu dim byd sylweddol allan ohonyn nhw. Ond yn sicr allan o hyn, o'n i'n dysgu cymaint mwy, ond dod o ddim yn dysgu sa di ni flasu fi, o'n i'n anghyfforddus. Mae olygfeydd i wneud efo pwnc dwys a phwysig a chyfoes sy'n effeithio ar y merched. Mae dynion yn gorfod dysgu ohono fo. Ond, ia, ac o'na un hefyd i wneud efo'i salwch chi, lle o'n i'n, dim yn anghyffyrddus o'r edrych efo'r golygfeydd efo'i salwch chi, ond o'n i'n teimlo mor drist drosti, ac o'n i'n teimlo, ti'n gweld chdi dweud gyna, bod chdi'n bod y sefyll wrth ymwyl cat, neu bod chdi'n gallu gweld trwy llygyd hi. O'n i eisiau rhoi coach i ddi, o'n i dda, sa cat wrth yn ymwyl i wan, neu omlaen i wan, sa rhaid i fi rhoi coach i ddi. Achos mae mor gry. A fel fi ddisi gyna, ti'n gwybod, maen nhw'n datblygu, i gyd yn datblygu i ddysgu bod nhw angen y pimp gymaint mae'r pimp i angen nhw. O'n i eisiau ar un pwynt rhoi coach i bob un i'r cymeriadau yna, achos da chi mor gry. A dwi'n meddwl, dwi wedi clywed hyn gan oedolion o blaen, wrth i neu wrth bobl ifanc, ti mor gry i feddwl pa mor ifanc ti. Dwi'n meddwl bod ti wedi clywed hynny, dwi wedi clywed o reit aml, a dwi'n meddwl, yn y byd sydd ohoni, sgenna ni fawr o ddewis o ystyried yr rhwystra ychwanegol neu yr rhai sydd wedi datblygu dros y blynyddoedd i ni. Ond mae gan cat i chi, dwi'n meddwl, mae gan i salwch, ar ben sefyllfaoedd eraill. Ac oedd y cyfasodiad, dwi wedi bod yn meddwl am y cyfasodiad yna ers i fi ddallan o chydig bach, achos o'n i'n anghyfforddus, ond o'n i'n gorfod bod yn anghyfforddus i gallu dysgu. Dyna oedd y mwynt i, nes i barablu, ond dyna oedd y mwynt i. Ie, cytuno'n gywir. Un peth, yr unig peth ola dwi'n meddwl dy fi i gyffwrdd arni yw wedes di bod y pimp yn sylweddoli bod y pimp angen i gilydd gymaint a mae unigolion yn y pimp angen nhw. A hwnna'n, sa'n meddwl, fel yn blwyddyn 10 nes i werthfawrogi yn y bobl o frown fi'n ddigonol. O'n i'n gwerthfawrogi nhw wrth gwrs, ond edrych nôl fi fel, waw, fel tu hwnt i'r ysgol, bach iawn o lefydd chi'n mynd i fod ar un fel support system ar un rhwydwaith o ffrindiau rown ti. Fel, ond mae 5 mlynedd yna pan ti yn yr ysgol uwchradd, really, fydd yr un fath o sefyllfa na da ti. Edrych nôl fi fel, waw, a dyna beth nath y nofel ma, achos Catherine i dwi wedi darllen o'r 5. A just ohono ni fel, wow, yeah. A rhywun beth ti, o'n i moyn i roi hug i Cat fyd, a i bob un o'r cymeriadau, a o'n i moyn fel, fi'n siŵr bod ti'n gallu gweud fyd, o'n i rhywun sydd wedi bod oddi wrth ysgol ar am 2 mlynedd. O'n i moyn mynd y gweud wrth pawb, gweud wrth Cat. Mae popeth yn troi mas yn fine yn y diwedd, honestly. Mae pethau gret. A mae ysgol, dibynnu, pawb yn cael profiad gwahanol yn yr ysgol. Ond falle dyw ysgol ddim yn gret i bawb, ond mae fe yn gwella. A dwi'n gweithio mai dyna beth fydd y nofel yma'n yn dangos bobl ifanc, achos mae gymaint o bobl ifanc yn cael amseroedd mor galed yn yr ysgol. A pan ti yn yr ysgol, ti fel, oh my gosh, efe dyma beth yw bywyd fi am byth nawr. Ond pethau yn newid ar ôl ti adael ysgol. A mae fi enfawr nes na. Ti'n gwybod, ti'n mor gywir. A hefyd, swn i'n dweud, ti'n gwybod, mae'r 5 yma lwcus fe gan nhw i gilydd fel da ni wedi crybwyll. Ond fel rhywun oedd yn teimlo'n ofnadwy einig o fewn y mlwyddyn ysgol i, swn i wedi darllen y llyfrau yma yn blwyddyn 11, swn i wedi cael y syniad yna yn ynghydwybod mae pethau gwell i ddod, neu mi ddoi drwyddi fel mae Cat, Robin, Tim, Tammy, ac Anic di gwneud. Ac eto, mae hynna newydd yng nghyffordd i wan, fi ti newydd dweud, achos, fel ti... Sorry.
mae'n iawn, mae'n beth da. Ond mae bywyd ysgol yn gallu bod mor anodd i rei. Ac eich dyna be mae athrawon yn mynd i ddysgu hefyd. Dyn nhw'n gweld bob dim o'i stafbwynt nhw. Mae yna gymaint sy'n digwydd ar y cyfryngau, neu tylu'r llen, neu tu allan i'r stafell ddosbarth ydw ni. Ac swn i i rywun ifanc sy'n darllen hwn, mae'n mynd i ddangos i chi bod pethau'n gwella fel da chi'n mynd yn hun. Ac mae'n rhywbeth o'n i wedi gofod ysger am hyn yn hun, dwi'n y brifysgol wan, a dwi wedi ffeindio grŵp o ffrindiau, a dwi'n meddwl, a dwi'n hapus y myd dwi'n i gymharu efo be o'n i yn yr ysgol. A be dwi'n obeithio o'r 5 ydi bod disgyblion yn mynd i mwynhau llenyddiaeth Cymraeg, 2, bod nhw'n mynd i deimlo bod yna gymeriadau allan wan sy'n cael ei creu a'i datblygu sy'n mynd i unieithu efo nhw fwy wan yn y Gymru gyfoes. A iddyn nhw cael ysbrydoliaeth allan ohonyn nhw fyd, achos mae gen nhw i gyd heblaw am eu problemau nhw, mae gen nhw bersonolaethau gwych, mae Nick wrth i bod efo Celf, mae Robin, efo barddoniaeth, mae Tim, efo Celf hefyd, mae Tammy yn wych efo'i Ffrangeg, a mae Cat efo'i origami hi, da ni gyd yn cael yn cysuro ac yn cael angerdd mewn gwahanol bethau, a dyna oedd pwynt arall, o'n i'n meddwl amdano fo cyntaf yn newydd yn haro fi on, i peidiwch a bod ofn bod yn chi'ch hunan, peidiwch a bod ofn peidio ffitio fewn, achos y gwirionedd ydy pan da chi ddim yn ffitio fewn a da chi'n teimlo'n andros unig, ac yn bersonol o'n i'n cwestiynu yn hun y personoliaeth i o'n i'n dweud, dwi'n mynd ffitio fewn mae'n rai bod nhw'n beth yn bod efo fi, ond y gwirionedd ydy, mae'r hyn sy'n gwneud fi yn gwneud fi, a dwi yn berson unigryw, ac ar ddiwedd dydd dwi wedi cyfarfod Mirain ers y brifysgol, mae gennym ni dipyn o bethau'n debyg, a da ni'n dderbyn yn hynna'n am yn quirks, am yn cryfdera ni, a da ni yna i'n gilydd, ac illa mae di bod yn siwrna hir i fi, ond dwi yma wan, a mae siwr y siwrna di bod chydig sa'r lôn yna di bod efo chydig llai o dylla. Dwi'n meddwl tas o'n i wedi cael y 5 wrth yn ochr i. Felly, swn i'n dyna di'r prif negeseuon, really, i mi ddylchu drwyddi, da chi'n hollol iawn fel ydych chi'n mynd hollol iawn, ac yn dim derbyniol, ydy'n derbyniol, a na di'r un bryd i fod yn wahanol. A neu'n unigryw. Mae yna ola ar ddiwedd pob twnnel. Mae rai chi wthio trwy unrhyw wal sy'n dod o'ch blaenau chi, neu'r rhwystra. Ac os da chi'n anhapus wwan, fel mae y cymeriadau neu gyd ar un pwynt yn y nofel yna, da chi yn mynd i fod yn hapus yn y diwedd, a da chi yn mynd i ffeindio pobl sy'n debyg i chi. Mae'n anodd dweud pryd. Weithiau, os da chi'n fel y 5, lle fydden nhw yn ysgol efo chi, a bod chi'n gofod ysgynu trwy'ch profiadau eich hunan, neu fel fi, da chi'n mynd i ffeindio nhw chydig yn hwyrach yn eich bywyd chi. Ond, dwi'n meddwl na dyna di'r prif negeseuon, a dwi'n andros o ddiolchgar faint o feddwl a gwaith sydd wedi mynd fewn i'r nofela yma, fel dwi wedi crybwyll gyna, ti'n gwybod yr elgan yna, mae siŵr y Manon, Steffan Ross, a yr holl awduron yma, di meddwl yn galad ac yn glir am pa fath o gymeriadau ydyn nhw isio. A fel da ni wedi crybwyll, mae'r bywyd ysgol yna fel mae o go iawn, diolch yn rhywbeth oedd o 10 mlynedd yn ôl, mae o'n 2021 math o ysgol heb y pandemig, ond mae o'n fywyd ysgol modern gyfoes, credadwy, a darlledadwy hefyd, dwi'n meddwl. Darllen nes i hon ar y tren i Gaerdydd mewn fel awr. So, mewn un go. So, yn argymell un fawr, ynghyd â gweddill y cyfres wrth gwrs. Ond yn enwedig hon, achos bod fi'n nabod y cyd-awdur. Shout out i Wendy. Dwi'n meddwl bod ni wedi dros bob dim, dwi'n meddwl. Gymaint o da ni'n gallu beth bynnag. Dwi'n meddwl ni. Felly, i gloi, a Mirain yn danos y clawr, ewch chi, mae boxset ar gael neu'r llyfrau yn unigol yn eich siopa lleol. A felly ewch chi brynu nhw. A gynnoch chi siop eich siarad efo pobl ddweud, achos mae siarad fel da ni wedi gwneud yn
Reit, iachus am lyfrau, dwi'n meddwl. Trafodwch, ie. Trafodwch, ie. Eich athrawon Cymraeg neu hyd yn oed eich athrawon Saesneg, eich athrawon Ffrangeg os chi moyn, neu athrawon Sbeineg, unrhyw un fydd yn gwrando, trafodwch y pump, achos yr unig ffordd fydd pobl yn dysgu o nofelau a fel yn falle yn mynd i braidd ac i gael o nofelau yw trwy trafod nhw fel ni wedi wneud heddi. Ni, diolch yn fawr am wylio. Tara!